Noswaith dda I bawb. Sori bod ni chydig bach yn hwyr yn cychwyn heddiw, jyst yw ella chydig o eiliadau fyna. Ddrwg i ddim hynna. So, croeso mawr I chi i'n ffrwd fyw heno. A croeso mawr I chi os da chi hefyd yn gwylio ar y recordiad. Felly, da ni'n cario ymlaen heno efo'n 30 diwrnod a 30 awgrym, Microsoft 365. A heno, da ni am edrych ar drio dod a cael amser yn ôl I chi yn eich dydd I dydd drwy awtomeiddio, tasgau, lle ydych chi'n ail-wneud nhw trwy amser, neu lle tasgau sydd yn cymryd eich amser chi trwy amser, ond yn rhywbeth lle fyswch chi'n gallu awtomeiddio nhw, os ydych chi'n gallu rhoi nhw I fewn I broses ac I fewn I lif automatic enghraifft. Felly, be da ni'n mynd I edrych ar ydy Power Automate o fewn Microsoft 365. A mae Power Automate yn galluogi ni I awtomeiddio llwythio bethau o fewn Microsoft 365. Mae'n galluogi ni I gysylltu apiau o tu allan I Microsoft 365 efo apiau 365, efo apiau eraill hefyd. A da ni'n gallu, enghraifft, symud data, da ni'n gallu gyrru e-byst I ffwr I ddweud bod pethau wedi digwydd, da ni'n gallu gyrru hysbyseb I ffôn symudol enghraifft, I ddeud bod rhywbeth wedi digwydd. So mae yna lot fawr iawn o bethau da ni'n gallu defnyddio hwn ar ei gyfer. A be da ni'n mynd I wneud heno ydy da ni'n mynd I just ddod a ddangos I chi Power Automate I ddechrau fo, a wedyn da ni'n mynd I fynd trwy demo sydyn o osod un I fyny, a dangos I chi sut da ni'n gallu gyrru e-bost ag ychwanegu I restr SharePoint pan da ni'n rhoi rhywbeth I fewn I Microsoft Form. Felly, dwi just am rannu'n sgrin efo chi, rwan. So, dwi just am gael un I ddau bethau lawr yn fan hyn. OK, reit. Dyna ni. Felly, dwi just rannu'n sgrin. OK. Reit, dyma ni yn y tudalen gartre o Microsoft 365 ac ar gyfer Power Automate, be da ni'n chwilio amdano fo ydy, da ni'n chwilio amdan yr eicon yma ar yr ochr chwith, ac os dydi o ddim ar yr ochr chwith, byddwch chi glicio ar All Apps yn fan hyn yn y gwylod, a da chi'n gallu ffeindio Power Automate yn fan hyn. So dyna di'r icon da chi'n chwilio amdano fo. OK, so na ni fynd I fewn I Power Automate yn fan hyn. OK. Reit, so da chi'n gweld hwn ydy tudalen gartre, Power Automate, a mae o'n barod yn rhoi chydig o awgrymiadau I chi ar bethau da chi'n gallu awtomeiddio. Felly mae yna bethau fel arbed e-bost, arbed atodiad e-bost i'ch OneDrive enghraifft, a wedyn da chi'n gallu newid hwn I yrru hysbyseb enghraifft, pen mae rhywbeth yn digwydd. So mae yna templedi'n barod yn fyna, fel mae Microsoft yn neud efo lot o'r pethau yma, maen nhw'n trio neud bywyd yn haws I ni. A mae pobl wedi meddwl am lot o'r pethau yma yn barod beth bynnag. So, os da ni'n gallu ail-ddefnyddio nhw, dyna chi, gret. OK, a wedyn, o dan hwn, wedyn, mae yna chydig bach o ddysgu, os da chi eisiau. So, os da chi'n gwybod bod yna rhywbeth penodol, da chi eisiau gwneud efo Power Automate, yna da chi'n gallu chwilio lawr yma yn yr llwybrau dysgu a gweld os yna rhywbeth da chi'n gallu mynd trwy mwyn dysgu eich hunan sut I wneud o, enghraifft. Felly, yma ar y chwith, mae bob peth yn digwydd o fewn Power Automate. Felly, jyst I gael golwg sydyn, dwi am mynd I fewn I My Flows yn fan hyn. So, hein ydy'r flows o fewn Power Automate ydw I wedi gosod I fyny barod. So, mae gen I ddau yn fan hyn dwi wedi gwneud. Un ar demo munud nôl yn y Saesneg. Felly, be dwi'n wneud ydy, dwi jyst am ddileu hein, so bod nhw ddim yn mynd ar yn traws ni. So, yna ni ddileu heina. OK, dyna ni. So, mae'n dweud fi rwan, dwi ddim efo flow, so dewiswch o mwy na cannoedd o dempledi mwyn kind of gosod eich flow cyntaf I fyny. Reit, so dwi am gychwyn efo templed, pam ail greu yr olwyn os da ni ddim yn gorfod. So, yn fan hyn ar y top, da ni'n gallu gweld categoria templedi. So, da ni'n gallu mynd syth I categoria, be da ni'n chwilio amdanyn nhw. Ond be dwi'n mynd I wneud ydy, dwi'n chwilio am
templed sydd yn mynd i gymryd y gwybodaeth o Microsoft Form a roi hwnna i fewn i SharePoint a roi i fewn i, neu gyrru e-bost am rhannu hefyd. Felly dwi am roi forms i fewn y fyna. A just pwyso return. A wedyn ar y dde yn fyma, mae yna dempled sydd yn agos iawn i be dwi isio, so hwn yn fan hyn. A newch chi weld mae'n gwneud form processing to email and SharePoint. Rwy'n ta, mae hwnna felly yn agos iawn i be dwi isio. Mae'r templedi yma, dyna be dyn nhw, templedi. So da ni'n gallu wedyn ychwanegu atyn nhw, da ni'n gallu tynnu ffwrdd yn nhw. So da ni'n gallu ffeindio templed sydd yn agos iawn i be da ni eisiau wneud, ond ar yr un pryd, da ni hefyd yn gallu newid hynna yn hawdd iawn. A na ddangos i chi sut mae hyn yn gweithio rwan. OK, so dwi eisiau cychwyn efo hwn yn fan hyn. So rwan mae hwn yn mynd i ffwrdd ag yn cychwyn adeiladu y flow i fi, neu'r llif. A wedyn, da chi'n gweld yma, mae o wedyn yn gweld pwy dwi wedi logio fewn fel, neu pwy dwi wedi mynd mewn gofnodi fel, a mae o'n cysylltu forms, a mae o'n cysylltu SharePoint i fyny i hwnna i fi. Dyna beth dwi eisiau ddigwydd yn fan hyn, felly dwi am gario ymlaen. OK, a wedyn mae o'n gorffen adeiladu llif mae ni. OK, so da chi'n gweld mae o fel diagram sy'n dangos llif, a mae yna lot o hwn wedi cael ei greu ni yn barod, oherwydd y templed, felly hwn ydy'r templed wnaethon ni ddewis. So, newch chi weld yma'n hyn i fyny ar y top. OK, Microsoft Forms, yn fyna. A wedyn, mae'n dweud pan mae rhywbeth newydd yn dod i fewn. So, pan mae rhywbeth newydd yn dod i fewn. A mae hwn yn gofyn i ni bigo pa ffurflen ydym ni yn chwilio amdano fo. So, pa ffurflen ydym ni eisiau dewis pen mae rhywbeth yn dod i fewn, be sydd fod i gychwyn y llif yma i ffwrdd, er enghraifft. So dwi wedi creu un fy hyn o'r enw'r flow demo yma, so hwn ydy'r ffurflen dwi efo. A na i just ddangos yr ffurflen na chi rwan, so os dwi'n mynd i fewn i forms yn fan hyn. Dyma ni'r ffurflen sydd gen i, a mae hon yn ffurflen wych, felly fel da chi'n gweld yma, flow demo ydy. So na i mynd i fewn i flow demo, a dangos i chi yr ffurflen wych yma, sydd efo un cwestiwn. Na ni agor hwn fel bod ni'n gallu ymateb i'r ffurflen yna. OK, dyna ni. So hwn di'r ffurflen. So pen mae hwn yn cael ymateb, dwi isio i'r llif yma gychwyn. So when a new response submitted yn flow demo, da ni eisiau i pethau gychwyn digwydd. A wedyn, be da ni'n gweld wedyn ydy, mae'n dweud apply to each. So be mae hynna'n golygu ydy bob un ymateb sydd o fewn y ffurflen yna, bob un maes sydd o fewn y ffurflen yna, da ni eisiau cael yr gwybodaeth ar gyfer bob un o heina. So, o fewn y response details, da ni eisiau eto chwilio amdan yr un ffurflen. So hwnna ydy'r ffurflen ydw i eisiau gweithio efo fo. OK, a wedyn, fel yn dweud, mae'r templed yma wedi cael ei greu ni'n barod. So, cwbl da ni'n gorau wneud ydy just llenwi fewn pa ffurflen da ni'n edrych arno fo. A wedyn, mae gennym ni'r cam nesaf yma wedyn, which ydy e-bost. So, nes i wneud prawf efo hwn yn gynharach. Doedd yr e-bost, doedd y connector e-bost yma ddim yn gweithio yn dda iawn. Felly, dwi'n mynd i ddileu hwn. So, fel nes i ddeud, templedi di hein fer ni ychwanegu pethau neu dileu pethau, os dyn nhw ddim yn gweithio'n iawn i ni. So, dwi am ddileu hwnna. Ond, mi o'n i eisiau'r e-bost fynd, felly dwi am ychwanegu cam newydd i fewn. So, da chi'n gweld yma, dwi'n gallu ychwanegu cam newydd i fewn. So, add an action. A wedyn dwi'n chwilio am e-bost. So, dwi'n just rhoi e-mail i fewn am yna. A mae yna opsiwn o fyma sydd yn gadael i fi wneud gyrru e-bost, ond efo'n cyfrif Office 365. Felly hwnna di'r un dwi am ddefnyddio ar gyfer y demo yma. Felly dwi am ddewis hwn. A wedyn dwi am yrru'r e-bost i fi hun. So hwn di'r defnyddio'r hyfforddi sydd gen i'n fan hyn. Dwi am roi Cymraeg yma yna. A wedyn hwn di'r rhan really nice wedyn o flow. So be da chi'n gweld wedyn ydy, oherwydd bod fi wedi dewis y ffurflen yna, dwi wedyn yn cychwyn cael yr opsiwn yna i roi
content dynamig i fewn i'r meysydd yma, i fewn i'r e-bost yma enghraifft. So, yn y gwybodaeth dwi'n cael yn yr e-bost, mae'n roed yr opsiwn i fi i roed yr ateb i'r cwestiwn ar y ffurflen. So dwi am roi hwnna i fewn yna, a dwi'n rhoi, jyst i ddangos i chi, mae hwn sydd yn gwneud hyn weithio. So fydden ni jyst rhoi testyn yna hefyd i fynd at yr maes yma da ni'n ychwanegu. Wedyn, yr rhan arall oedden ni eisiau gwneud oedd roed rhywbeth i fewn i'r rhestr SharePoint hefyd. So dwi'n mynd i fewn i fyma. A wedyn, mae hwn eto, unwaith dwi'n clicio fewn i'r maes cyfeiriad safle, mae'n dod yn ôl efo bob peth sydd yna, ydw i efo mynediad iddo fo, o dan yn defnyddiwr i. Ac yr un dwi am ddefnyddio fan hyn ydy'r live test yma yn fan hyn. A wedyn mae gynno fi so flow demo list, so dwi wedi defnyddio'r un enw i'r rhestr yna hefyd. Dwi just am agor SharePoint yn fan hyn, i ddangos i chi hefyd. So, hwn ydy'r safle yn fan hyn, yr live test ydy'r safle. Okay, a wedyn mae'n flow demo list ni yn fan hyn. Okay, dyma ni ein flow demo list yn fan hyn. Felly dwi am, so da chi'n gweld mae yna ddau golofn yn hwn, so teitl ag enw. Okay, so mae yna 4 yn hwnna ar hyn o bryd, neu 5, sori. Wedyn, be dwi eisiau gwneud ydy, yn y flow demo list mae efo'r teitl, dwi jyst eisiau rhoi rhywbeth sydd yn mynd i fod yn unigryw yn fan yna, so item, a dwi jyst am roi'r amser, da ni'n gyrru hwnna i fewn i'r rhestr yna. Ac wedyn enw, be dwi'n mynd i wneud ydy dwi eisiau cymryd yr enw yna sydd wedi cael ei roi i fewn y ffurflen a dwi eisiau rhoi hwnna i fewn i'r rhestr yn SharePoint. So, beth ydych enw chi? So, dwi eisiau cymryd o i ffwrdd o'r ffurflen a dwi eisiau rhoi i fewn i SharePoint. So, dwi am arbed hwnna wedyn. So, dyma ni ein flow, a wedyn neith hwnna ddeitha chi wedyn bod y flow yn barod i fynd. Neith hwnna ddod â sylw chi i unrhyw broblemau enghraifft sydd yna efo'r flow yna. So mae hwnna rwan yn rhedeg, okay? A wedyn da ni wedi dileu'r eraill. So be dwi'n mynd i wneud rwan ydy dwi'n mynd i fynd i flow demo fan hyn a dwi'n mynd i roi fewn Cymraeg. Okay. Right. Os dwi rwan yn mynd yn ôl i Power Automate yn fan hyn, dwi'n gobeithio, dyna ni. So, da ni'n gallu gweld bod hwnna wedi gweithio. So, mae'n dweud bod o'n succeeded. So, mae wedi rhedeg unwaith oherwydd mae wedi cael ei gicio ffwrdd trwy fi yn rhoi'r gwybodaeth i fewn yn y ffurflen yna. A wedyn, os dwi rwan yn mynd i fewn i'r safle SharePoint, a dyna ni, da chi'n gweld mae hwnna wedi cael ei roi yn y rhestr yna. Ac yr peth dwythau i wirio ydy o fewn yn e-bost i yn fan hyn, gobeithio bod ni wedi cael hwnna hefyd. Dyna ni, da ni wedi cael e-bost hefyd yn deud bod hwn wedi cael ei roi i fewn i'r ffurflen ac bod o wedi, neu jyst yn dangos i ni bod o wedi dod trwad ar yr e-bost yma. A dyna ni. So, reit, dwi'n gobeithio bod hwnna'n neud i chi feddwl am y fath o sefyllfaoedd lle fysa chi yn gallu defnyddio Power Automate. Mae yna gymaint o dempledi allan yna. Mae'n helpu chi fynd yna cael golwg arnyn nhw. So, mae o fewn eich porth Office Microsoft 365 chi. Dibynnu ar pa permissions da chi efo o fewn eich Microsoft 365, beth da chi'n gallu neud. Ond mae werth gofyn os da chi efo adran tyga, enghraifft, be maen nhw'n gallu neud efo hwnna. Okay. Just yn olaf, dwi am just atgoffa chi am ein gwefan ni, so fydda ni efo tips fel hyn, ac fyddwch chi arwyddo fyny i'n rhestr e-bost ni hefyd, a na ni ddod â tips fel hyn i chi trwy'r rhestr e-bost hefyd. Gobeithio bod hwn yn helpu i chi gael eich amser yn ôl, ac hefyd gadewch i ni wybod yn y comments, be ydych chi yn awtomeiddio, yn defnyddio'r dechnoleg yma,
a sut mae o wedi newid pethau o ran yr amser ydych chi'n gwario wneud y tasgau yma. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno efo ni heno, ac na ni weld chi fory gobeithio. Hwyl.